Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Garah Basamo TV. Kali ini di Garah Basamo TV akan mengeksplor makhluk-makhluk astral yang ada di sini dan yang acaranya Mencari Dunia Lain. Siko awak lah samo Uda Dedek. Iyo, Da. Lah siap Uda untuak uji nyali? Oh, siap, Da. Siap lah. Lai yakin Uda ko? Yakin, Da. Lai sabananyo, Da? Sabana ko, Da. Adi. Da. Nah, di siko ko awak ka manjalehkan paraturannyo, Da. Batua, Da. Kalau Uda lah ndak talok lai. Yo. Di siko dilatakkan kamera beko. Yo. Lambaian tangan ka kamera, Da. Ha, ni. Iyo, Da. Nah, siap. Ikuikan awak di balakang, Da. Jadi, Da. Nah, awak lah tibo di tampeknyo, Da. Siko tampeknyo, Da. Yo, jadi Uda ambo tinggaan di siko. Jadi, Da. Kalau ndak talok, Uda lambai nyo tangan ka kamera. Jadi, Da. Nah, ko ado lilin ciek. Kalau ndak talok Uda, ko ado lilin ko bisa untuak alat pancahayaan bagi Uda. Iyo. Nah, duduaklah Uda ni. Iyo. Turun, Dedek. Marinduang aku doa. Aso seram juo ko. Talok apo dah? Dah. Dah, dah. Talok dah. Bayu seram dah. Asing awak dah. Kok nyerah dah, ya? Lah dah. Talok lai dah. Yo. Lah dah. Cukuik dah, cukuik, cukuik, cukuik. Cukuik dah, cukuik dah, cukuik dah. Baa, Da? Aso seram siko, Da. Da, lah, tapi mode Da tadi talok. Iyo, Da. Iyo, tadi talok, Da. Kini talok, Da. Ndak talok lai, Da? Ndak talok lai, Da. Jadi Uda manyerah ko? Manyerah, Da. Lah. Ambiak, ambiak ko lah, ambiak ko lah. Ah, tu ah. Adi Uda nyerah yo? Nyerah, Da. Ah, ko lah Uda ambiak, Da, mah togoknyo. Iyo, Da. Alah, nah, tagak lah. Ni ibo ni ah. Manangih ang. Nah, peserta pertamo gagal. Gadang gaya men namonyo. Pangacuik. Jadi, wak imbau peserta kaduo wak. Tuntuang ndak mode peserta pertamo. Bang, masuak, Bang. Baa ado nan maimbau ko? Hah? Acara ni ko? Ado, Bang. Hah? Uji nyali, Bang. Uji nyali di ma? Di situ beko, Bang. Ini ado nan tunjuak. Indak, Bang. Baliak sumbuang lah. Iyo, Bang. Iyo. Anu, Bang. Yo, capek lah, sabar ni duo. Ka jalan yo. Ah, sarek eh. Ndak ado ke sarek tu, Bang. Ni sarek tu. Bantu duit mak ko jalan ka tampek nyo uji nyali tu. Ah. Ha, ko Bang uji nyali situ wak tinggaan, beko wak jalan lo situ. Jadi. Teng salah ni. Iyo. Ha. Lah, pek dah. Mau masuk TV ko, Bang. Oh, lihatlah kamera, Bang. TV ni mah. Iyo, iyo. Tu. Ha. Ha. Tibo tampek eh, Bang. Iko tampek eh, ko? Iyo, Bang. Ko denyo. Ah. Seram ko, Bang? Seram palo wek, ah, seram. Seram ko? Doh, doh. Nak level dia mah doh. Di mandi. Nah. Pek lah, mau nah. Jadi siko ko aja Abang lah matogok siko ciek. Matogok? Iyo. Jadi kalau ndak talok dek Bang ko, Bang ambiak dah matogok ko, ko ndak lambaian tangan ka kamera. Jadi ko kami latak kamera siko, Bang, ah. Ko kamera ko, lambaian tangan dek Bang, ah. Iyo. Lambaian tangan yo? Lambaian, Bang. Oh, lambaian. Nah, merdeka ko, Bang. Cubo lo. Ah, dah. Alah, lah. Den simpel lah den nyo. Nah. Jadi wak tinggaan Abang siko, ko uji nyali Bang surang deh. Iko mode tampek yang tinggal ni. Eh, alah. Nak do apo? Oh, ha, ha. Ha. Oi. Apo dah? Tahu siko. Tahu awak dah. Paja ditinggal ni den siko. Labuah ni ya. Labuah lah ilah. Batua dah. Tahu urang dah. Mati paja. Di nyali lah. Eh, ah, den nan tipu, oi. Ang ka mayang lah. Den gadon tangan den gua. Den balian sumbuang tahu ang. Paja nan maninggal ni tadi den bahik. Apo dah? Eh, wak ang urang, ah? Ampun dah. Hah? Ampun dah. Lamak-lamak yang maninggal tapi labuah kicen di nyali. Di nyali ko dah. Tu, udah ambuih ko. Ndak guno den nampak ni tu. Jan, Da. Ah, den non siko. Ndak, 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 Da. Kalah Da tu yo. Kalah ngaran yo. Kan nak talok tu, Da. Ado celah. Uang sia den. Sia, Da? Den mah, sia den leh. Nah. Yang tu baru nak ini. Ndak ado tu, Da. Da, Da, antaan Da ka anu leh. Yo, antaan den pulang den ka mangkik lauak den ge, ya. Iyo, iyo. Nah, jadi acara untuk malam ko mancari dunia lain sudah sampai siko. Pesertanyo bangsat-bangsat sadolahnyo. Nah, jadi saya akan mamutaan video uji nyali tahun-tahun patang, tahun patang, patang, tahun patang, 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 eh. Tahun zaman katumba, zaman katumba lah ado mancari dunia lain ko. Waduh, ya. Maridiang kuduak ah. Bahayo jadi siko. Aduh, takuik saya. Ah, takuik saya. Duit dah pai dah ni. Ayo ah. Apo uji nyali ko? Halo ko. Bagan. Mati lah, wah. Tunggu, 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 tunggu. Rancak DJ ni. Hai. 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 Uji nyali. Assalamualaikum, mantap ko. Jangan masak, semakin dah. Mati, mati dah, tapi uji nyali. Ayo lu ya. Eh, mancang tanah lagi, sana. Isuak. Iyo. Apo yo isuak? Isuak Jumaik, kawan. Jumaik. Oh, isuak ndak bisa, awak puasa Jumaik. Awak tu suak Jumaik isuak. Walah, parah surang tu. Bia ado mancang surang-surang. Ado sato. Sato, ang? Iyo. Ha, kawan nak tu. Jadi, uji nyali manga ini ko? Betul. Ado lah. Betul dah. Oh, lah, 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 lah. Alah, lah. Pulang. Oh, lah tahu jadi. Uji nyali tu ko. Tarang inyo. Manga pakai lampu ko? Tin. Iyo tu. Nah, nah. Putih. Astagfirullah. Wih, mamaki. Eh, dah banyak tunggu dah. Iko uji nyali ko. Uji nyali galega lo ko ampek tagangnyo. Wang baa ko. Bantuak kan makan nyo. Sadang tasiksa batin ang. Bisuak embok ambi buru tu. Nagiah makan suak. Bantuak-bantuak alai lah lah. Buek malu den ang siko. Ai, suak pi buru lih. Ai, lamo lagi ni kan. お前はもう死んでいる。 Bantuak, ampun, ampun, ampun. Lah, lah. Antak aden punyo cara aden lo uji nyali. Ah. Tarang lah lai. Aduh. Granat ah. Bisa lah ti nak. Antak lah jaleh aden punyo acara ko, aden lo uji nyali siko. Ah, duak tak ajak pulang dah ni. Sadolahnyo lah nonton channel YouTube Pemuda Pejuang, Garah Basamo di episode 2 dan Mancari Dunia Lain. Maaf kalau ado kasalahan dalam video ko, minta maaf sabanyak-banyaknyo, karano iko kami baru baraja. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.